मणिपुरी वारी पांबी सेनेना ताबिरिबा पुम्नमक्पु तराम नोक्सरी ngasisu mayamgidamakta anauba wari masa ama puduna laksari wari masa sigi mamingna isau amasung leirai hairiba wari masa sigi aibana Navakumar nongmai kapam taminarasi wari masa isau amasung leirai लाइरिक तमलुसो हाइदुना ममा मपाना थादोरक्लगा नुंसीबा तमदुना मरै थोकपा महै लौरुसो हाइदुना थारक्लगा नुपी पुदुना हलक्खिबा तोनु हौजिक फजरे नोंमगी रिक्शा थौरगा मचा तरुका नुपीगा थाकननबा होनबदा मपांगल अदु हुमांग ओइना थोखरगा नमखै लैत्रबा अतिया सिदा मनिल ओइना तिनख्री लौ हेक लिग्नखिबगा लखौ सेल हाना लौसिली संगमदा लुपा 400 पीबदुदा मखोइना लौरिबना सुमनतगी लुपा 250 दंगनी मदुसु थीरगा नीरुरिबा मसे हिंगनबा होनबदा उपाय लैत्रबसिंगी थबक खुदसुनी सीबदी नहान सिनिंगलबनी अदुबु हिंगहौगदौरिबा मयामदुगी खनबदा सीबा ngamdabagi वानी मागी सिनफमना रिक्शो थौबा ब्लेड लाइनिंगाई लैतबा नत्रगा हजामदा पिनिंगाई लैतबदगी मकोयदो फाउबा कक्पा ngamlaktaba था फाजिलक्ले मसम अदुसु फना फजन सोंगले अदुना महाक से रिक्शो थौबा ममानबसिंगना सवोम हायरगसु खंगनै रेंसम गिदमक महिरोय नुपी मसा अमा फाखिबदगी हंदकसे लैबाकी इरांग खरा लैबना मिथोक वातुना हाना थोकलंबा सेंथोकतो यौना थोकपा ngamdre चादबदी यादबनीना दुकानदगी हेक हेक सोटपदुसु दुकानदार सिंह अदुना महक लाकपा उबदा ममाई लैथोक्तुना उसिनरक्त्रे तोनु इकाइबा इखंग खंगदबदी नते नुपी अंगांग सिंह अदुगी सखाउगी खल्लगा इकाइद्रबनी मसीनी मियोइबा अमगी नानथोक फद्रबा मचा मसु सिंगी मिनुंगसीगी लिपुन हाइनरिबदो मागी नुपी सनारैसु मपुरोइबगी मतेंग पांगबा ngamnanaba honabada nga lalonba chatlibani adubu selep yamdabani na sendongsu yamde kadaidagi yamkhatpasu ngamgani tonglakpado mi nipan changduna sairagadabu laibaki irang sina selga kaya phangdaba sida handak laisramgi ngayok phamjawado isitpasida मकोइगी रिक्शा दो कनादनो बंदान थमलगा मदुगी सेनफम अदुनो नुमित मंगानी तारानी nga lalonminarasi haina matai mana watanare tonu plan tauba hai adubu mana tauba plal adu da thadanaba se laitabani na magi plal amata kuine chatte mai pakte masigi thausu sini lairaba singna tana thanaba laitana adum subana adum lairaduna lai हौजिकी मतम असिदा फार्म तौब मीना nga ama phawbo phabi biza natre mamangaidadi mapuna pharakpa nga do laloloi singna mathakta ngairaga mamal hunaduna launaramani adubu haujikti laloloi yam silakpadagi nga yamna phawna bahonarakpada makoi masa masana laikho marakta kumduna masa masana punarakpa in lang longupna chingba sina duna nga phanare मखोइना अफा अफाबदो मपुगी ममांगदा पुसिल्लगा केजी थांगतुना ओलगा दुम पुनखरे ओनबदा ngaना खरा हेलप हेलप तौना ओनखिबगी nga सोंगदुना मखोइगी हुमांग मलदो अदुम ओइनखरबनी योनबा मतमदना हाइजे सिंगजबा खरना मियोंग येंगलगा सेर फलादा खुदकी चलाक सानदुना खरा हेना तोंगजबा ममित मना सिंहौद्रगना चोपा त्रत त्रत चिंसिनबा मखै इंख्रबा वाक्सिंग थागी अयुक्की लैसिन मरक असिदा लाइश्रमगी ngayok फाम यौरक्ले तोनु अमदी सनारै इसिंग अदो कोमनुंग तारकपा दुदा फजना फाबा यारनी हाइना खनै मखोयनी सनारै इन पानसिलगा थाबा हौख्रे तोनुना मफी होंदोक्लगा थजिन यौबा इसिंग अदुदा कुमथरगा लोंगुप तानबा हौख्रे nga uplabadi makhut thinjinduna fanaba honabada ingkhraba ayuk asida hek hek irupli faja fajaraba keji ahum taba mari taba nga singado phaba dudadi ingba khangki dare
इंबना मयादो कदरक कदरक नोमलबसु nga achauba phabagi nungaibase pura nisani nisa ngagi mamalse mathwai dasu lei maduna farakpa nga sing ado nakangi pham amagi aruba ising aduda inna saba khaw amada yokli farakpa pumba maduda loina yoksilli baro matung pung ama tarakpagi duda machanupi ahan aduna chak thilai machanupi do thindana kaina khraga mabung ani do thuna laktuna nga hongatlanaba pau thaki chak cha thoklaga nga do mapuga onminare keji marphu ni thoini keji da lupa humpu gi changda lupa lising mariga samapan kunni ayaw bo lupa lising amaga samga do thiraga awat paduna hayeng thige hainare asumna khara thiraga awat paduna kona muk hapase masana nga fajari ba kangbu dadi adum janai makhoi na khanai imphal da keji da lupa humpu manga gi changda yonba aduga nga suang adu dagi keji 10 muk chongthorakadaba duga punna lupa lising mukti kamse kam lemlani maithong singado hairap masek mangal thokbagum tawi nga fana bahonabada ingkhiba wakhiba singado pungkau kaunei asumna monda nungai ringaida machanupa ani do yauraktuna nga singado pukhat minarakle patpham dagi kilometer ahum lom thapna bus parking fawba thindo hallaga sanarai ne imphal da yon ba chatkhre imphal yauraktuna sorok matai amada famthabada ngairi nga do keji manga taruk yon bagi horakpagi duda mayam chena ba haurai karigino amata khangnade sanarai di thausadana adum yoli raga amada tanja duda police ki gari amada law and order falak tabadagi di DC na Greater Imphal gi akoibada curfew yari khre loisillo mi tilanu loinana police kharana phu duna mi tan khaiba horai nga singado loisillaga kumlakpa takhi sanarai upai leitana kari di tauni laibak khon be irangni Imphal lagi kilometer kulhumdoi muk halaktuna mayum lamdam mayang Imphal da amuk yaurakle kaithel gi ngayon phamda thangjinduna magi nga singado amuk yonba hawi adubu keji da lupa humphumpu da tiglakpado yarani matagum lupa nifu pige haibile yonde kamaina su yoluni maga phaminari ba singadudi hairiba mamal singadu da yonakhiba su mayauri ngasi numidangi thonglunaba chengwan khinaba natragadi mayumda machasing sara hengadawribani tanja sida amuksu potpham phamba dukal hangba yaroi loisillo laiba kini mayam saubinu haiduna wa launarakle mi ataidi ayambana kumnakhre tarabasu tasinada phana koina khanglambani sanarei yaragadi loihaunanaba haiduna adubu kaithel sangi mathakta nungna thaba yauraklabadudadi nga mayamado loina pubusu ngamloidawa amadi arembada pumduna mangkhidau saruk haiduna keji da lupa nifu adudagi kunthra manga da khara yonthokre asumna leiba yasilaktabadagi arembado puraga selakle mayum yahugnaba nga hongle haibagi danida numidang da laikai gi mina mangondagi nga singado khara lainakhre nga khaktagi nate nariba masase matai manau ani sigi thamoi ani suni numidang do wa amata ngangnade ngarang walakpa cheng keji amado masanupi duna thonghalaga masa taruk to khara yenduna pijaraga tumhankhre aton badudi mabuk thande haiduna ninga yamna tawrambani adubu sanaraina saurangna na mage asauba pumbado masa duda tainaduna furaga namduna tumhankhibani makhoi ani di adum hele chak to konaragasu unglaga wakhaladu da saba yani su thajade ising khara thaksinaraga phamung da changnakhre kadai dagi sel na migi ngasot mal pikhini kadai dagi na riksha bandan hangani matung tarakpadana kari sinpham amuk suraga masa singadugi sakhau hangandaba ngamgani haibagi wakhalda ahing nongsoiba mamamito uisinba yadana nongan khiba khangaude nongalagadi masa narabadina keji da lupa kun pige haire loina mangdo saruk hullariba mamaldusu khara yonkre arembaduna ngafak phaklaga nungsada phawdokle
मियामनदी फौरिबसे ngaphak oina ubiramba yai tasengnamakidi फौरिबसिंग असे तोनु अमदी सनाराईगी ngaphak phaklaba thamoi singni कर्फ्यू दी कोमथोखरे अदुबो संस्थान कयागी बन्ना अमुक ममई पानसिनख्रे nga hongle haiduna ngara nga phana yamna laikhiba awang thangbagi ina khunba eso tombagi saksang adugi jija jauja ngaubagi makolga loinana nungsiraba manamna laikai palalaki bannina office ka basu yadaw natrabanina pothaba numini haiduna nungsa lumbu lumbu thorakpaduda sumangda sak thangdoklaga nungsa yairaga ngasigi angauba athongbaduda nattana फ्रीज थम्ब ngaranggi ngarena do sari hauna sak tokpaga CD library dagi angang thaduna fajaba film khara laholuraga masa sing aduga famungda video kaplaga ya noktuna laibaki irang farakpa ngairi makha thangbagi karbar wala tompokna nahan makai suba loiselhaudaba hinsab sing ningsing laga thi duna suri maningi gari mahazon tomsana nahan khai check tawbugi matam ifang phangdraba magi bus do driver amadi handelman singda check tawhannaba loiraga tolune ising kapsinduna samhali asumna ina khunba phamjau paiba senjau thokpa singi mafamdadi banna aduk yamna sokhanba ngamde amaromda tonuga sanaraigadi onsinaraga makhadang metnaraduna tumin cinta tawduna afauba ngaphak singado yengli haying khongjambina yomduna bandra furi wa amata ngangnade tonuna onthorakpada magi nungtigi thampham maduda magi riksha da leiba udre khalai hayengdagi di isa singi mabukki marai bangna kamdauba numit nini haukre thongam ongbi masedo hangam lengon amaga khamen asinbi laitang makhai mukka hapa khawado ya laga sanglai manaw nupi da mado pisin khraga mopa tonugi manakta sanglaklaga suktaraga hairai lalon poni haiduna ensang khara tiksiluba sisu banno curfew matam sangna laikhibasida loina pachilakle arembada mangkhidau saru nakhoi satho haiduna purakli basini namak nupa aduna bank tagi loan lauraga loiba boiler yen singadusu ban manung asida machinjak phangdabadagi tora tu haure loan aduna kadai dagi kamdauna amuk singdauriba tonu angang singdo ngarang numidang su sara hele haujiki su thongna balai haudri nakoi gi sengka khara marang kairi baraba sor fuina hondoklaga tonu na khumlai ise naupa kamaina khumuge tanjaduda makhoina farm dagi solakpa ngagi pigadaba awatpa senpham ado thauba lakle ngagi khara sitkibaduna konadaduna masanupi do kaushinduna kona amuk sabige haina themlaga manadagi sankhaigi sanado lauthok pire upai leitrabi leisabi masado peraga imungda sangki tonu makhondi thoktana mathanata mathamoida ninda taurai ban kauriba sa pendribara nakoi haujiksu nakoina hek kauriba ban aduna piriba hakthengna ba saitheng asibu kanadano nakoigi bangi kanabado khawang maning mamangi ina khunba singasigi yumjau singasida amukta di yenglulaw hairaga tarakliba mapi ado makhut oyeduna lona taithoksai aduga yauna mathamoi soklaba khonjelda nakoina taliba dabi adubu tasengna kanadano aigumna sura nomlaga nongmagi sara taliba singasina nakoigi dabi dubu piba ngamba hauna brane